mandi bermanang. Kisahku sambung dengan carita, manyambung kisah Gunung Biduyang. Ariu bang bang dang pang didudang, umpama mati babantal gadang. Tarbangnya lamut ku angkat pulang, carita Raden ku sambung pulang. Bujang Jaya Budik sampai di apangannya di panggunungan di lampau. Tumbur urang tuha tadi. Hehe, manggah mukuh kasian. Uma kula, ujar Surya Bidani, mambari supan banar kula ai, Bujang Jaya nang ini. Kanapa jar Bambang Mangku Parja bapuntal, bapuntal bagaya? Ujar Bambang Mangku Parja, lihatakannya anak kita laki-laki. Nang bini-bini kah? Ujar Surya Bidani, sidin ni maadu. Kabaat aja kula ai. Saharianan Bujang Jaya di papondokan hanya tarmenung-menung duduk. Di mata-mata gambar Malayu, di mata-mata pangastukaran. Tuh, lihatnya. Ujar Surya Bidani sidin tuh. Itu maramal, Pak. Jarnya, ujar Bambang Mangku Parjanya laki-laki kula ai. Adat jajul laki-laki. Malam samalaman gambar Malayu kada kawa guring. Samalaman suntuk. Pas siang harinya, wah, jadi ja gambar Malayu. Dayang, ya Dayang, ayo mari kita Dayang mandatangi ya Kakang Siti Mardaka Dayang. Ceh, sidin, semuka alam bari supan. An, pian putri, pian anak raja galuh ai. Bapa pian ka gunung. Ya Dayang, ya tidak mau tidur Dayang ai badanku pun. Menangis gambar Melayu. Kanapa Dayang purunnya Kakang Siti Mardaka lawan badanku pun? Ya tidak mau tidur badanku. Ya makan pun tak nyaman. Ya kecuali ada Kakang Siti Mardaka baru aku makan Dayang. Nah, jar Dayang takana nang ini nih. Kasihan jar Norela. Ayo, ayo lah, nak bajalan jua lah sampian. Ya Dayang. Jangan aku bajalan Dayang ai. Ayo jar Dayang ulun dangan sampian. Lalu bajalan mendatangi ka ujung kampung. Banyak sapanglihatan sudah. Urang tuha tadi melihat, ujar urang tuha tadi, sidin. Acil ini gambar Melayu ini nih. Iya ai nah. Ayo kula. Lakasi, ujar Ati Surya Bidani bungkus. Bujang iya dibungkus tuh buk lambu dah. Lalu dibungkus lah buk lambu. Ini bujang ngelola bulat pakai bol. Bungkus. Apa nang tatiupan sebuting. Tatiupan paling. Kam lah, kam agak, kam lah, catuk ikam. Ujar Bambang Mangku Parja. Bapak disadari ada Bambang Mangku Parja. Surya Bidani itu menyadari jua, jauh di belakang. Lindung kalau kisahnya nih. Datang gambar Melayu. Ayangilah uma di gunung. Selamat datang uma di gunung. Nak ayo. Selamat datang jua, ujar Bambang Mangku Parja. Syukur am. Ujar Bambang Mangku Parja bisa jua malang yam. Ujar Bambang Mangku Parja ni kahidupan urang nang di kampung, urang nang di gunung. Nah, nang kaya ini am urang di bukit anak ai. Aku, ujar Bambang Mangku Parja, selama aku ampih nang sudah menjadi apa ngarannya panglima-panglima bahari, nak ai, nang kaya ini pang jadi. Ya inggih pun. Inggih. Jadi gambar Melayu ni mata. Mencari di Mardaka. Matamu. Nah, iya pang ini di belakang ini, jangan nih. Ini bungkusnya nih. Rupanya Siti Mardaka nih di belakang dibungkus. Mencucuk lawan tunjuk. Tuh, kelabun tadi. Tuh, cucuk tambus rabit. Iya. Lalu menjengok mata lah, sebigi lah. Nah, iya jua jangan mau payu. Matanya tuh lah pas Siti Mardaka. Ayangilah uma di gunung. Apa? Ujar urang tuha tadi. Ujar Surya Bidani. Inggih. Ini tihang nang ini, tihang lah nang ini. Ini tihang nak ai. Ujar urang tuha tadi menangit. Inggih. Tihang ini berapa buting gang hitungan sampai ka bungkusan nang itu. Sampai ka bungkusan kelambu tadi. Semua kalah, ujar urang tuha. Ayo kula, kata kula. Biarnya dia mau pergi menghitungi sampai berapa. Wah, itu kan nang berungkup nang di belakang tu, nang diungkup urang. Kada kawa jua. Ya, si Abing Kambang Melayu ini menangis Kambang Melayu. Apanya menangis Kambang Melayu ini kada keruan kalo. Jadi marintahkan Bujang Jaya tadi. Rabit ditindak Bujang Jaya, kada bakalambu lagi urang tuha guring. Habis. Mencungkung Bujang Jaya. Wah. Limbah Bujang Jaya timbul, Kambang Melayu taduduk. Kenapa? Supan. Oh, ujar Kambang Melayu laki-laki pang. Dimaridakan ini semalam lah. Nah, itu pang kisahnya. Dakon tahu laki-laki ujar Kambang Melayu kada kawa betelanjang. Dia kan menjulung baju, memberi baju. Supan ai sian, bulik ai. Kambang Melayu bulik manangis sepanjang jalanan. Adah, bapa banar, ujar Dayang Nuramin. Sabar-sabar, Pon, sampian jangan menangis. Nah, jam. Itu apa pengakuan diri sampian, Pon? Ya, Dayang. Ya, malu banar pun aku. Tawa ai, ya, Dayang. Mun wadian nang dipik lepeh tu, lepeh ai sudah. Imbah, kada kawa lagi dibubulati. Malam, ujar Bujang Jaya, isuk aku datang. Datakan ke Bujang Jaya kena biar nang kaya apa jaganya nang bedua ni kutinggalakan. Malam lu bejaga ai nang bedua laki bini tadi, Bang Mamang Kupar jadi deh. Nang laki di muka lawang, nang bini di belakang, di pintu pedapuran. Nang laki langsung jok lawang, nang bini lancar tiupan. Jaga, apa, dan guring. Ih, dia Bang Mamang kada guring jua. Kam jua lagi, kada, Sri Bidannya kada guring jua, kumung mata. Ya, mangantuk banar mata nih. Cari ai kayu, ditungkati mata, mak, mak. Kayu mari tu guring. Oh, oh. Bukannya guring, mata tu menjalak. Jadi Bujang Jaya bangun jam 3 tengah malam. Dah, wah, bangun aja pang lagi Bujang Jaya nih, kaya apa ini? Rupanya rumah orang di gunung bahari itu lantainya batang sirang, kayu sirang. Iya. Jadi kada bejalin, baandak aja nah. Lalu Bujang Jaya ini bisikihnya, lalu betajunnya lomba buruan, membiawak. Nah. Bujang Jaya batikau ampat di bawah perumahan bejalan. Sudah keluar pada apa ngarannya perumahan, berdiri Bujang Jaya, Bujang Jaya, Bujang buka muka. Bajalan tarus Bujang Jaya manuju ujung kampung Banua Pagar Basi. Sampai di ujung kampung masih malam, sampai ke Malegai. Itu sekitar masuk jam 5. Jam 5 pagi, babaya melangkah itu wapak. Guris juata, tapulas taka belakang, guru Bujang Jaya. Melangkah wapak. Apa ngarannya Prabu Sukmapati orang Tanjung Lalayun. Kada bisa berdiri lagi, jangan berdiri, menggerakkan driji tangan aja kada kawa. Lamah urat. Ada semalaman sudah, sayanan. Jadi ujar Kambang Melayu, kemana nih? Maka berjanji datang malam tadi. Saya sama mau sudah tangan sudah, ayo Bang Dayang lihat sih. Ujar Kambang Melayu di luar situ di mana kah? Oh, sakan jidat punan. Ujar Dayang siapa nih itu? Itu. Entah abah gitu nah. Lihat sih, Bang. Oh, sekalinya Bujang Jaya. Ya, itu aneh nah. Lalu diangkat Bujang Jaya tadi, dibawa masuk ke dalam kamar. Guru terpulas ke belakang. Karena wapak wis duata ngarannya. Api. Ai, angilah menangis si Kambang Melayu. Dalam maligai Bujang Jaya. Dimapa handak manyembuhakan, handak mawarasakan Bujang Jaya dalam maligai. Amban Nuramin ini ada diisi banyu. Wah, ya, tadi banyu air Parwetosari, air mawar Poncodrio. Banyu tatamba, banyu pambangun, nah, nah, banyu tampung tawar, ya itu ini tadi. Lalu dilapainya di bulu ada deh. Jadi dia sudah bilang nih, tampung tawar, waras lah, waras di siko, prak dia bulik di bulu nih. Mau ya mau bulik. Nah, alhamdulillah kasih kacak labau gitu. Bulik sudah bulu. Jadi kinumi, dari nginum Bujang Jaya. Bangun Bujang Jaya, takajut. Oh, Bujang Jaya ini di mana aku? Ya Kang Mas, ya Kakang dalam maligai pun. Ading, ya syukur bagi ya siapa membawa badan ke Kakang ya jangan dikaka sini. Inggih. Ulun jua yang membawa pian di sini. Tuh, pian tahampar di wapak situ nih, di luar sana pian, pian kapala tapulas ka belakang.